Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem ammo, saan laeng asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukog kankan. Awisen kayo marud ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti anak akanyo, ket agbalinda nga ulidan, kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo ang nagpailingad iti nagan a Marina, iti probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sakmet kadagiti nayat adumdumngeg. Ket naawis sakmet nga agsurat, tapno maibinglay ko ti padas ko iti asawa nga irresponsable. Pulos adi nakamo atulungan iti trabaho. Makilablabada ak laeng, ket saan nga umdas ti sapul ko para kada kami. No addamat masapulan ti asawa, bukudan na laeng, ket saan na kami nga ibingayan. Bueno papagayam, intay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagam Amarina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Rabi iuna yun, gamita ka lang ang asumangpot, Jose. Mabisin kamin ka ni Joy nga anak ta. Abay, parikot ko pa'y no mabisinan kayo nga gina. Awan tinataggadak ang nagmalem. Iso nga awan tinggatang ko iti kanan tayo. Anya? Lam na maak nga adda maisangpot mo akanan tayo. Marina, ang mummat niya awan ti panggadak. Siyak pa'y lang tinamnama ang mapagdawatan iti makan. Jose, among mat ang makilablabada ak laeng. Uston! Ang mga nun niya man ti pagtungpalan ti saritaan ta. Rabin, kaya't kung ti maturog, makaammo kayo niya grimidyo, noaan niya ti kanan nyo itarabe. Awan ti sir-serbe dahi dyan nga asawa. Tadi na mo ta girimidyo ti pagbiagyo a pamilyana. Tata. Nusak ti makapong to. Papanawak lang dahi dyan irresponsable nga asawa. Tatang, pautangan na lang iti maisaang ko. Mabisin launa yun ti apo ko yun, enjoy. Ala, mangalakan iti pagbagasan may. Saan mo na panunutan abulaw? Kukuhayaw. Tapno saan niya agbisin ti apo kaw? At dayaw awis ko kinipare ko si atrabaho. Ngayon di na kano kaya ti agtrabaho. Nasakit ka no ti bagbagina. Nalay nga agpambaray dyan nga asawa, Manong Raul. Imbes ko maamakitrabaho, gam kay kayat nakitin ti agtugtugaw laon, iti balay mi. Ay, mas tawak nga rod. Nalaing mo ta karpintero ni Jose. Di na kayat nga itrabaho. Manong. Awan mat kiti ti karbangak nga agsao, takaroba daklaeng. Ayam ti mapalpaliw ko kini Jose, kat talaga asado. Manong Raul. Isu lang ti lalaki si aasawa dito nga istambay. Kaduan dagiti lalaki dito yung lugar tayo, kat naagawa da. Amuda tulungan dagiti asawa da. Day tamot ti apalak launay kadagiti kaaruba tayo alalaki. Tamuda panunutan ti masakbayan ti pamilyada. Saan akas ka ni Jose nga iyalang-alang na ti trabaho? Dayawan ka kit diya, Marina. Amo mapanunutan ti pagbiagyo. Nang runa katagad-adal ni Joy nga anak yun. Ano saklatan ati makilabada kadagiti kaaruba, Manong Raul? No saan kumot nga aramidan dayta? Agbisin kamin a pamilyana. Nagdamot na lutom ang naimas ama sida, Marina. Inggatang kun at itangdan ko ang naglabada iti balay da Manong Raul.
Gimatak mo tan iti dagdumapay ang masapol dito'y balay. Ito lang manan ang makapanganak iti naimas nanang. Wen, Joy, mangan ka iti adua, tapno saan ka akanayon ang mabisbisinan. Wan nanang. Sana bale, dasaan ko nga inluto amin ti karne ti baboy. Adapay inlasin ko para inton malam. Ne, ayan dyan batik a karne ti baboy diti basket, Joy. Diyan ka muna nanang. Ne, asino nga iti mangalay ti dayjay? Iso ko matilutok itapang malaman tayo. Nakitak mat ni tatang ita na nagturong diti kusina. Anya? Sa dino ti ayan ni tatang mo? Rimwara kaduanin dagiti barkada na. Abay, di naglagi dinipainan ka dagiti kayo no maka, Marina. Himay ka lang dito, tapno sa pulim ti karne ti baboy. Nangipanam iti inlasin ko a karne ti baboy asidaan tayo. Ay kat pinulutan minakatakiti babarkadak. Impaluto kini paresutiraw. Adobo. Ha. Malalala, gawid ka, Marina. Di na kong taktakin niya, ginumitiarak dito ya. Abaya din nakasarsarita, Marina. Nagsawa ka mata, oray dakas. Nung maumaak iti kastangar aramida, panawan ka, kat ikuyog ko ti anak ko. Anya? Awan lang arudeng ser-serbim nga asawa. Ikapaipakan iti sabali ti sidaan tayo kuma. Aha! Dahil talaki din ti pang sinaham kanyag, danga! Anya? Isinanag ka po lang iti karne ti baboy ng papulutan ko. Tandugag to pa iti subsub mo! Sige! Aramidam! Sika lang arudon ti awan serbina, sikapay tinatangsi! Hoy! Di naklaawan ah! Tamang ano dyan makapagtagpag kabilin ka na eh! O, ado'y titangdan mo ang naglaba, Marina. Ni, nagadumot ang dayto inyawat yung nanaimang. Inam agasot. Kat basit lang ang matili na baak. Magustuak namin di pa naglabab. Iso ako kwa munday ta kwarta. Katangem ti kasapulan nyo iti pamilya mo. Nanaimang. Apay anak sanaay ka. Adda ka di pare ko. Ay, awan nana. Di yulatan ikaskaso ti panagsannaay ko. Awan daytoy. Mapisina kon, Marina. Nakaluto ka? Wan, itay pa yan nakaluto ak. Nay, apay nga ron takaslan nakarusang ti pan nakisaritam kanyak, Marina. Itay kapay gaya man nakaluto. Ngem, apay nga italaan nga bagam kanyak. Nay, Marina, kasarsarita ka! Tsak kaya ti kastadyar mo! Sumangpot ka lang nga umay mangan. Di nakpayam mo at tulungan. At dayta ka man na nakunak, Marina! Naglaing ka agsaw! Pud mo ti kunak. Mapanunot mo lang ti agawi dito'y balay no makarikrik na kan iti bisin. Mapisina gayam ti agawid ah! At damat gayam iyaw awis kan ka at trabaho ni Manong Raul. Ngam di ka napan. Tapno damot ko mamasapulam. Agrigat mo't at trabaho ti pagbagana. Anya, marigatan ka. Kat isumot ti amom at trabaho, ti agkarpintero. Di kan sumanaupay, takagurgura ka dengdenggan ti busis mo. Anya? Nakidimangaran, sakto mo't lang pumanaw. Anya nga iti ganas mo ang makidin na iti kasken kwa na nga irresponsable anak ka. Nalabsak man iti ayanda sotero anak kay stambay. Tatang. Nagmayat ti iladan na iti papagda sotero. Atiw na pa'y jay baraw nga awanan iti trabaho. Naumaakmatan iti kasingar aramidan na tatang. Kasaritak kumaitay kay. Sanay, tamang ano jak malapdan ti bagay. Ket agriri kami lang iti sadot nga asawam. Husto launay ni Manong Raul, tatang. Apalak dagiti lalaki an agawa para iti pamilyada. Anak ko. Ado mo ti mabalin na apakitrabahuan. Ngam nasadot mo. Ibagbaga na ang agrigat ka no ti trabaho nga ititad kankwana ni Manong Raul. Anya? Anya lang arudan nga iti kahit na trabaho. Ages tambay latan iti paraangan. Tatang. Ay na Marina anak ko, maasya naklaunay kan ka. Si kalatan ti agtrabaho para iti pamilyam.
Ay, nagsakit di magpagi ka, Marina. Sana ka makaturog pa kay. Anya ko man tinagsakitan ti bagin, katawan mo ti trabaho. Ilutob man tinasakit na bagay. Pag makaturog ak mata. Ano si Isra, kaputo nasakit di bagay. Makaturturog ako. Di nakibaon ang mangilot kan ka. Wala na. Napanog ka kita nagsakto, hindi na mapagtigos ka. Anya? Pagdigos mo adanom? Nabannog ka nagsakdo? Uy, atulaon na di sinakto ka, pinagtigos ko. Maturog ka kit din. Siyak tinabannog, ta nagmalmalumak, naglablaba. Nagmalmalam matadyak nakita ni Jose, Marina. Adala ang idibalay, mano. Nasakit ka nung tibagbagina. Anya? Isupay tinasakit ti bagbagina. Ket awan matrabaho na. Itay pa yan nakaila di sofa. Nalpas ang nagarmusar, naturugan. Ay, oo na yun tikas tangarami. Talaga asana mapangnamnamaan nga asawa. Di manan sapul ko ang makilabada at inamnamaan na. Siyak ti kariri na, no jak ikan iti kwartana. Amom, sakman ti masiksikuran iti aramidan ni Jose. Awan babain na ka nga asawa na. Mano? Ala, itad ko adagos inti tangdan mo nga aglabada kadag iti murang mi. Pumanawag mi it, tadapapanak. Makambo kalatan dito'y balay. Sana bale, ta sumangpatmatan ni bakat ko nga gapoy di tiyandaan. Ayan jimbol sa makwartam joy. Igatang ko iti mauser ko iti pagkadalan, tatang. Irwar mo, tanak igatang iti kanan tayo. Sana mabalin, tatang. Intad ni nanang dayto nga igatang ko iti mauser ko iti pagkadalan. Itad mo no makaraman ka kanyak, ha? Tatang. Tagayam kwarta ni nanang mo, nga maapay nga iimot na kanyak. Nagkalas to, galit tayo dyan, babae. Ala, gusto daytan, anak ko. Kasaritak ni tatang mo, na isubli na tinala na akwartakan ka. Sana ka nakagatang iti masapsapol ko iti pagkadalan. Aglablabasan ti amam, Joy. Naglaing agdawat iti kwarta, ngam di namot amot iti tumulong agtrabaho. Urayak laang ang makasangpot ti amam, nakasaritak ang naimbag. Nakitak itay alimabas dito'y paraangak ni Jose. Nabarbar dagdakin ni Sotero. Nana imam. Apay ka day, Marina. Aglablabasan ti asawa. Diyak mauray di balay, iso sa pulo kon. Awan lang arudon ti maitultulong na. Alaan na pa'y ti kwarta ni Joy nga anak mi. Nasayata nagsabat ta, pare Jose. Kapay ka din, Manong Raul. Anyang iti pagamat ka niya. Itay nakapayasap sa pulin ni Marina. Anya? Apay ko masapulan nagtiawanan bay na babae. Pinasaya at agawit kalaangan. Kat tulungan ti asawa may ti trabaho. Ay. Awan ti karbagam ngagsaw iti kasta kanya kang Manong Raul. Pamok day ta. Nga masya naklaunayan kini Marina nga asawa. Anya? Nene, sa balin samot ng timapaspasamag Manong Raul. Anya ti kayat mo asawan, Jose? Apay akasyam ti asawa ka, Manong. Siguro, kurso natin ti asawa kanya. Ha? Anya? Amangan kitino damat na limod na relasyon niya. Nakakanayo na mapan makilablabatan ni Marina di Balayaw, ha? Ay, ha? Talaga gaya madadaalan ti ulom, Jose. Di mun ammo ti ibagbagam. Itatanausawan kan. Agsarita ta itinalapat, Jose. Kanya kami detang ipagam kanya kaya. Marigrigatan akon. Awan lang arudan ti trabaho. Agbalbalin ka pa'y apadagsan iti biyag. Anya? Agawid kami pa'y laan ka ni Joy di balay da tatang. Anya? Aramido mong ti kayat mo. Tawanan ti bibiyang ko kan ka. Marina? Nalabos kan, Jose. Di nakamo at tulungan kan kasyan. Saan anasakit tinakam ko ang mangisinakan ka? Marina, di nakangawan iti kasta, bagay? Saan ka nga ang angawan, Jose? Panawan ka, kat makamukan iti biyag mo. Pimanaw kami nga ron, iti anak ko iti dan na ni Jose, Mr. Lonely.
Naglabas ti bulan, katjaklata nakita ti panagbaliw na. Kanayon nga agbartek, akadwa na dagiti babarkada na. Aging ga nagsakit, ket sinapol na kami a pamilya na. Nagbabawi ka dagiti madingay na ramid na, ket kayat na ti agbaliw, ket agsubli kamin iti dennana. Gapu tayong pakita naman ti panagbalbaliw na, ken amuna kon atulungan, pinakawan ko, ket nagdadanna kami manen. Agyaman na, to'y pagayam mo, Marina. Agyaman kami matitim patulod mo apakasarita ang pagayam a Marina. Husto launa iti desisyon mo, ti panangpanaw mo pailang iti asawam, tapno makaamiris. Nagsakit, ket sikalat na ti kamangan na nga asawa na. Ala, sapel ako mga rod, agtultuloy yan ti panagbalbaliw na, ket makatulong matankan ka iti trabaho. Ti agasawa, rumbang laeng ngagtinulong. Bueno, papagayamin kay nangagaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ngayong patulon. Ni pagayam a Marina, iti probinsya ti Ilocosur. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Thanks for watching.